Karlitang Rajendra Rongpi aphan chom ke parabdun pameji aphan hanjanang sohawan kipajui. KYDO asong pen ake joyce kache lang awarsai selawar langteng pi ahithia long kipadopon. Men meji lamps along FCI asang nangkethon atrak lamps along amat track mechodet. Sonjoy Hanse HSLC Amarksit Kang Bodet Pen Ulukun Outpost along Police Report Pidamdet Apita Chelong Nelang. Kardom normally Pini Carbedele News Ani Kang Sama Beta Long Penedi Thare Monosingti Pini Keching Sia Beta Arjoponik Tha Jakhong Po ni Phai Inkoraner Cape Arni Karlitang Rajendra Rongpi Abarem EM Karbin Autonomous Council Aphan arong thondam de aprang hanjangnang sohawar long kipajui pona birta ni tuma pherang ke pen sai hem long birta na pale Karlitang Rajendra Rongpi Abarim EM Karbin Autonomous Council Farokri sirkep ra phokep aning kansi amhang ke thek adim lake dok rongpi arong hanjangnang so asar buramen Karlitang hemai rongpi lapen asar piamen Karlitang kache kiling pi alang letum jirche kli bang phodo Lasonsi Karlitang Rajendra Rongpi Sangpi Kareng Rongpi pi Phukon Rongpi Habe Rongpi Karlitang Baliram Rongpi Lapen Karlitang Sem Rongpi atum henlo Karlitang Rajendra Rongpi Alangli lo kacali dun ceng lake Amrajan Basic School Purana Pukali Adung along henlo Puthot Kep Angdeng Mate Matric Angdeng Asap lang Sorehajan High School along Pensi Second Division Angdeng Pensi Chipon Dun Lapen Apit 2 Higher Secondary Angdeng Abangki Difu Government College along si Chipon Dun Karlitang Rajendra Rongpi Dok Rongpi Arong Amikar Karlitang Chandra Tokbi Lapen Karlitang Karong Teron Pi Asupi Akleng si Sangpi Nimso Tokbi Pi Pensi Chipachor Alang itu Masomar Bang Po Lapen Soarloso Saide Akleng si lake Karlitang Basarani Rongpi Pi Lapen Rupjili rong pipi, Lirbon rong pipi, Durmi rong pipi, Achor Prodipnath, Lapen, Urli rong pipi atum henlo. Karlitang Rajendra rong pipi thialong ki dodun ahut rat asai keklem lake hanjang langso Sport Association along amai phu, Lapen chunbang arpu batai hini kethom dolo. Alangli football ke pathu aning ki hang ason thotsi referee ta chipaman lo. Pinpur में hanjang lang sopen ke kasa referee ke manceng bang pulo arang likar biang long sewa kendro along ta arpu endun pen Karlitang Janardan Pathok ke Japon asai doan klem dun lang nonamat karbiang long angkang aman kache thang pluk Stern karbiang long college keseng mate kecheng si Farokri sirkep kebra trok si aningkan founder secretary arputa klem dun lang Hanjang langso Multipurpose Cooperative Farming Society along ta Penang an aningkan my parpu deng pen claim dam dun lang alang likedam tang Farokri sirkabra nerkep kebra pli aningkan Bukazan MEC constituency angkang pen songwe mate independent pen MEC kilik arsap dun lang hemprek a farman kache song Farokri sirkabra nerkep kebra trok aningkan nihang karbenglong anathu inut nong chethang klong alidar mate inut top leader ta manlang adon thu Farokri sirkebra nerkep kebrat sirkep aningkan lakhain ko rehini soropothar MEC constituency along ASDC asong pen kilik chipai pen Karbing Autonomous Council EM Health and Family Welfare arpu longdon sonsi surini rap pli aningkan CPIML pen MEC kilik chipate don surini ra krethok Bukazan sonsi surini ra pli aningkan CPIML pen MEC kilik chipate don Surhini rakret trok Bukazan LAC along CPIML asong pen MLA kilik cepate don. Surhini raingko resi aningkan ta puthot Bukazan LAC pen MLA kilik cepate don thulang ASDC asong pen. Lahai pen anpar ta alangli kethek amo lamet kabochi hirjir kason se lamkan ketok lun ketok kabochi hehui henlo. Dapen alangli Difu Golf College along Charlie Bom ahota Assamese ahirjir cepate along kecheng si anong ika chapalong dun abang pulo lason si dilayalong Karbi Youth Festival KYF ketalon ahutta alang liketok
alamkan ingdeng si alamkan sarihajan klapen kiceng si anong chipalong don alang likason se ason lun cetto ta Karbi Youth Festival along nong long don alang likalitang Rajendro rongpi jakhonga ciklo niphai ingkora trok suri hinira ingkora hini aningkan porphai pti apor malom si Guwahati Apollo Hospital along penangan ajir kiding si Chelangbom api hospital pen relesi anam pen kido ahem along si cewai joilo karletang Rajendro rongpi aphan pi mean kepalong arni kadom terang pi sarabothar MSc lapen ki ongdung ke theki dingatum chetong don si hirjumi chohang don renti lapen karletang Rajendro rongpi aphan karjong Chom rong me ke parap dun pam meji aphan bangku bangki tin atum ta arnam hirjumi hangpi dun renti hanjang lek sopen Trison lek thela kan mong meteron report Kabidele News Don Marley pinadun thua berta Karbi Youth Development Organization asong pen langteng pi ahithi along pini Karbi arat kiduke boya phan kiso kelang awar sai ki pipon Pini jakhong po ni phaing ko resirke ba ni ada por phai kep apor pen anikang sam por phai ke thom apor an phuluni ha war ke parlo selabor langteng ahe thia long KYDO mate Karbi Youth Development Organization asong pen chipatir pi pon se akit joy pen selabor ha war kiduk kilak arat atum aphan ake joy pen se kilang awar sai ki pipon na pen bangso awar sai kupia pot ki pipon ang kok ma pu alam the rang sina rong pi pen ke pachini pon atengke selabor arat atum se kacelang jiaphan kisung mate khatora ke dokok theklong si Karbi Youth Development Organization asong pen kerap pajir damlo lapen non kedobom asorkar aphan kachuning ripon alam theke towar lapen medical sub center prap jin pen ladak Pulunik ahawar arlo selawar langteng ai thialong kipipon jiaphan chuning ripon labang so ake joy pen se kacelang lapen ake joy pen dowai kelong pon ajok selawar arat mate rong asar lapen sorkari gambora atumta ning aklong pen KYDO asong atumaphan kiro pajir dun fuluni pen mirjeng hanse lapen langhen pen Rahul Teron report Kabidele News Barla por munitum nangana kisu pini kisung porchitlo kasila so mathap mansinitum tak pini ke waido hinpen dat ake joy pen se kelang program ate free medical camp paman pon iglonitum sanchal kumati hinpen asidak pinangan tum se chelang pon long lo dapen dowai time ake joy pon bom lo ake ro pilola joint director tumaphan alang itum kachuning ria teng pen pini laso program halong permission ang pipon na pat kami kasi dak theklong long ni tum di puben wangsi to war ke no pendang lo ason kawi dak do laso rong lasi prabjin pen council kijak tumaphan CM kahai dam chuning ripon lo to war taw pipin si prabjin pen to war tami kaselang ponji phan la pen dak non do bom adim salawar langpeng adim long ke sub center kitami avelang ini ke longli allotment dulu sidak rong sortum nang thandun tami pini ani product sub center avelang la si prabjin pen sub center setami kipisirak pen la rong sotum han jo kipen si chelang longji han awar sa pipon po busi ke video hin pen ke isi ki jadom han link he pon lo pen chuning ripon lo sarkar pen akerap ke ave puta pune la dowai pini pina ke sarkar pen sina akerap na pinun lo la pen mithang akhi pen skai si hini ni tumla group hian chirung si kedam kewang jang thu ke chi thai pen dang lo ke chu ke jong pen la doctor dong hang pa chu pa jun ke ni tuma pocket pen si man ni tuma akhi pen si chipak kon pon lo Pini nijang Karbiang long men miji lamps along FCI asang nang ke thon atrak truck me ke chodet aputhak sai hem long birtanang pale Pini nijang Karbiang long men miji lamps along khujai pen FCI asang nang ke thon atrak me chodet alakha AS02CC1055 henlo bangso truck lamps ahem along nang le rock pen pasang kok pen amat driver kangni anat pen men amethang amat si mechodet Mikicho long pop apor laki anikang sam por 5 pli malom si mikicho posi birta long don Mikicho long FCI asang
bek klian bak na hokdun lo lapen tangka suri kre ke thom lapen ATM pan card Aadhaar card hehu tame me chopon lablo pusi jeng kha pen pherang ke che song timung sai hemno gitanang pale Cinthong hawar patimuka ing tiarong amikar miji hanse asopo Sonjoy Hanse kep ang deng kiun asatlang a documents kang bodat ajok police outpost ong tame report pidamlo bon same pini anian ta kelong le data jok alangli non puanta college kidun jiaphan admission endonong le datlo Lakha ke thom Cinthong hawar ke parlo patimuka ing tiarong amikar miji hanse asopo Sonjoy Hanse kep ang deng asatlang kiun tang amoksip ing bocok pua joy ne Wothat lang so Samson Singh ing ti college along crazy ang deng kidun jiaphan pura chisik chedang et aphit market kang bodet ajoy ne Sonjoy Hanse admission longdung dedat ajoy ne piniarni Sonjoy Hanse kidsung kiduk thektik lo Sonjoy Hanse documents kang bodet pen HS admission kelong nun dedat ajoy ne pen aning ki oi lapen katikuk ason ben kidu kok ajoy ne pinang an aning chepoy chepaduklo lasi madu abang pule Sonjoy Hanse HSLC amarksit long positame prap jin pen birta ke pale damji mate Sonjoy Hanse ari deng documents ka pale damji afan Sonjoy Hanse pen kachuning ripadopon lapen documents long abang aling sitame Sonjoy Hanse aning kang sampet mesen anong e ta pipajir ponji lapen aning ing sampikji posi Sonjoy Hanse pen kachuning ripadopon Sonjoy Hanse kep achat lang ki un pon kacharli asai hem Amri High School Ulukunci pen pusi pacini pon lapen alangle sarburamen miji Hanse lapen asar piamen kawing tipi arong amen patimuka ing ti arong pusi pacini pon labangso HSLC amarksit kang bodet ajok Sonjoy Hanse abang wothat langso Samson Singh ing ti college along admission longdun dedatlo Documents kang bodet ajok Sonjoy Hanse lapen apia potum Ulukunci outpost along tame police report pidamlo Bangsa ajok Sonjoy Hanse HSLC marksit long abang aling sitame 6901026482 labang sa number lang nang humrida ang pachini iktha pusi Sonjoy Hanse pen kachuning ripadopon Cinthong pen torsing terang report Karbideli News Kardom nilimen ke Sonjoy Hanse nili afransi Karbideli News aphan kardom kajirji kardom nili pini Karbideli News aphan kachupa I mate chuhang ike athema nili ning dugjin alam athema nili norma charli boilang nili kep ang deng asalang kiun amar sibang ing bocok lasi nili kosong ben tang bocok ne ni mana chini ni mana tamang haglo kosong tang bocok ne lasi nijer po jirpi doan mate kado be abang phu bang pilong tame ne phan khobor ang piji phan lapen ni phan hem anan phon unusante ni ngarong poji lapen ni hem ni po ni pe atunta nang ridun u an lo ani bang nang ridun ta las long le ti lo lasi je pojir pi tum han mate madure long stamen le man thon ji phan sini chuneng ri lo si bang samar sim si chulong thu pulot te ngi ako kidun thu je phan kimang do long amen ni patimuka lapen li pomen ke miji Hanse li pai men ni kawing tipi Nande Don Marley Pini Karbideli News aling sama berita bang lapon sengat ton ponik lo langik bom tame Karbideli News channel domi thak me kurwang tu